Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac yietc zungv longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo aengx oix juangc jienv hoqc taux Saaditc jiu-baang. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi mingh Laauc Yaangh da'3 zaang da'1 taux da'6 yiemc. Laauc Yaangh da'3 zaang da'1 taux da'6 yiemc. Liuz mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv yaac hnangv haaix nor kuinx mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Meih oix zuqc fiev fienx bun Saaditc jiu-baang nyei fin-mienh mbuox ninh, maaih Tin-Hungh nyei siec norm lingh wuonh yaac maaih siec norm hleix wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic. Yie hiuv duqv meih ndaa mengh ziangh jienv nyei, mv baac meih daic mi'aqv. Nyie daaih maah! Zengc njiec aav lamh zutc nyei, oix zuqc bun henv jiez daaih. Maiv dungx bun zutc nzengc, weic zuqc yie buatc meih zoux nyei gong ei jienv yie nyei Tin-Hungh mangc se maiv dunh yunh. Hnangv naaic oix zuqc jangx jienv mienh njaaux jiex nyei caux meih haiz jiex nyei waac. Oix zuqc ei jienv zoux yaac goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv meih maiv nyie, yie ziouc mingh lorz meih hnangv janx-zaqc nor. Meih zungv maiv hiuv yie haaix norm ziangh hoc taux. Mv baac yiem meih naaic Saaditc jiu-baang corc maaih i ziex dauh maiv bun ninh mbuo nyei lui-houx laih hlopv. Naaiv deix mienh ziouc duqv zuqv lui-houx baeqc caux yie juangc jauv yangh, weic zuqc ninh mbuo puix duqv aqv. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv zuqv baeqc nyei lui-houx. Yiem ziangh maengc daan yie yaac maiv sortv ninh nyei mbuox guangc. Yie oix yiem yie nyei Die caux yie nyei fin-mienh nyei nza'hmien nyiemc wuov dauh benx yie nyei mienh. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, maaih deix meih mbuo benx zuqc jiu-baang hlo nyei, jiu-baang maaih qaqv nyei jiu-baang mienh. Mv baac maaih deix yaac benx zuqc jiu-baang faix nyei, jiu-baang yaac mv maaih qaqv nyei jiu-baang mienh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh yiem zuqc jiu-baang hlo nyei, jiu-baang henv nyei jiu-baang nor, meih mbuo maaih ziex nyungc ziouc haih maaih qaqv nyei juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Maaih ziex nyungc haih bangc duqv zuqc jiu-baang doic. Maaih jiu-baang doic haih laanh orn laanh nyei hnyouv, naaiv za'gengh longx haic. Mv baac se gorngv meih mbuo haaix dauh yiem zuqc jiu-baang faix nyei jiu-baang, jiu-baang yaac mv maaih qaqv, jiu-baang yaac maiv henv ndongc haaix, se maaih ziex nzunc mbuo zoux gong nyei ziangh hoc mbuo haiz mv maaih qaqv. Maaih ziex nzunc juangc jienv fu-sux Ziouv nyei ziangh hoc mbuo oix lorz gong-mienh caux jienv mbuo zoux, mbuo nyei jiu-baang yaac mienh zoqc mv maaih gong-mienh gaux. Ei mbuo baamh mienh mangc nor, maaih ziex nzunc mbuo benx jiu-baang faix nyei mienh, mbuo jiu-baang mv maaih qaqv ndongc haaix nyei mienh nor, maaih deix mienh yaac mv haih hnamv, ninh mbuo ziouc oix gorngv doqc mbuo. Yie yaac fih hnangv nyei. Dongh yie yiem wuov norm jiu-baang yaac maiv hlo ndongc haaix, maaih ziex nyungc yaac mau nyei. Maaih mienh ziouc dorng jienv yie gorngv mbuox yie gorngv, Meih mbuo norm jiu-baang aeqv, nangh mv nangh, daic mv daic nyei. Mienh muoz-doic aac, doix zuqc mienh hnangv nor gorngv mbuox mbuo nor, mbuo haiz nzauh nyei, mbuo haiz hnyouv mun nyei. Mbuo mv baac oix mbuo nyei jiu-baang henv, oix mbuo nyei jiu-baang maaih qaqv nyei. Hnamv daaih meih mbuo maaih deix yaac zuqc nyienz deix waac hnangv yie zuqc nyienz wuov nor. Mv baac mienh muoz-doic aac, mv benx haaix nyungc. Gauh jienv jiex mbuo oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv gunv mbuo nyei jiu-baang faix nyei, jiu-baang mienh zoqc nyei, mv baac mbuo oix duqv haiz Ziouv Yesu nyei waac gorngv, Meih mbuo se wangc siangx nyei. Gauh jienv jiex se dongh naaiv aqv. Mbuo baamh mienh nor, se gorngv ninh mbuo maiv zeiz gorngv waac-maux, ninh mbuo maiv zeiz gorngv doqc mbuo, mv baac ninh mbuo lorz jauv kuinx mbuo, lorz jauv njaaux mbuo, tengx mbuo nyei jiu-baang gauh henv nor, naaiv za'gengh longx haic aqv. Mv baac se gorngv dongh wuov mienh mangc mv faaux mueic mbuo, mienh gorngv doqc mbuo nor, mbuo maiv benx haaix nyungc, weic zuqc ninh yaac maiv zeiz Tin-Hungh, weic zuqc ninh yaac maiv zeiz Ziouv Yesu. Doix zuqc mbuo yiem zuqc wuov norm jiu-baang faix nyei, mv maaih qaqv mv henv ndongc haaix, mv baac maiv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic, maiv zeiz mbuo nyei jiu-baang, se benx Ziouv Yesu nyei jiu-baang. Hnangv naaic mienh oix gorngv haaix nyungc sueih binc mienh gorngv, da'faanh mbuo longc hnyouv ganh longx Tin-Hungh duqv aqv. Se gorngv doix zuqc ninh gorngv mbuo wuov dauh mienh, ninh mbuo nyei jiu-baang gauh hlo, ninh mbuo nyei jiu-baang gauh henv, mv baac ninh yaac maiv horpc zuqc ceng-hlo, maiv horpc zuqc zoux maux, se weic zuqc maiv zeiz ninh nyei jiu-baang, se Ziouv Yesu nyei jiu-baang. Jiu-baang hlo, jiu-baang hiaangx, jiu-baang henv yaac Ziouv Yesu, Ziouv Singx Lingh bun ninh mbuo hlo, bun ninh mbuo henv. Se maiv zeiz gorngv doqc mbuo wuov dauh mienh nyei banh zeic tengx jiu-baang hiaangx, tengx jiu-baang henv. Mienh muoz-doic aac, mbuo gauh nzauh, mbuo gauh guaax hnyouv se dongh Ziouv Yesu gorngv mbuox Saaditc jiu-baang naaiv aqv. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo ndaam mengh ziangh jienv nyei, mv baac meih mbuo daic mi'aqv. Daaih hnangv a'jang mbuo gorngv jiex daaih wuov nor, se gorngv haaix dauh baamh mienh mangc mbuo maiv faaux mueic gorngv doqc mbuo nor, mbuo maiv benx haaix nyungc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun dauh ninh nyei bou, bun dauh ninh nyei douc waac mienh, za'gengh ziepc zuoqv nyei daaih mbuox mbuo gorngv, Meih mbuo naaiv norm jiu-baang se ndaam mengh ziangh jienv nyei, mv baac daic mi'aqv. Hnangv naaic nor, mbuo za'gengh oix zuqc zaah mbuo ganh nyei jiu-baang mangc gaax hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv, se gorngv mbuo zaah cuotv buatc mbuo dorngc haaix ndau, mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh haaix nyungc, mbuo doix-dekc Tin-Hungh fai mbuo nyei jiu-baang zoux ziex nyungc zuiz nyei dorngc Tin-Hungh nor, jiu-baang nyei fin-saeng, jiu-baang nyei mienh gox zungv oix zuqc dorh jienv jiu-baang doic goiv hnyouv nyiemc zuiz, aengx caux Tin-Hungh zoux horpc. Naaiv maaih ziex nzunc mbuo nyei jiu-baang oix zuqc hnangv nor zoux. Aengx maaih mbuo Giduc mienh gorqv-zeic nyei nza'hmien mbuo zungv oix zuqc hnangv naaic nor zoux. Naaiv se dongh Ziouv Yesu kuinx, Ziouv Yesu donv Saaditc jiu-baang zoux nyei jauv aqv. Se goiv hnyouv nyiemc zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc. Dongh mbuo hoqc jiex daaih wuov deix biei norm jiu-baang, E^fe^so se zoux ziex nyungc longx nyei, mv baac ninh mbuo maiv hnamv Ziouv Yesu hnangv daauh dangh wuov nor. Jiex mingh Saa^me^naa jiu-baang se ei baamh mienh mangc nor, ninh mbuo jomc haic, mv baac yiem Tin-Hungh mangc ninh mbuo benx butv zoih mienh. Be^gaa^mam jiu-baang yaac zoux camv nyungc longx nyei, mv baac laaix ninh mbuo gan Mbaa^laa^am caux Ni^ko^lau nyei leiz. Aengx jiex mingh taux Ti^yaa^ti^laa jiu-baang yaac zoux ziex nyungc longx nyei, mv baac ninh mbuo yaac sueih ceng ninh ganh zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh, mv baac maiv zeiz wuov dauh m'sieqv dorn, se Ye^se^mben bieqc jiu-baang daaih njaaux waac nyei jauv, njaaux jaav nyei jauv, nduov jiu-baang mienh zoux dorngc, yaac nduov Ziouv Yesu nyei bou zoux dorngc Ziouv Yesu. Mv baac naaiv norm Saaditc jiu-baang ninh mbuo maiv maaih dorngx bun Ziouv Yesu ceng ninh mbuo. Ninh mbuo yaac maiv zuqc weic ninh mbuo nyei sienx fim buangh kouv buangh aqc nyei jauv. Ninh mbuo yaac maiv zuqc weic ninh mbuo nyei sienx fim zuqc mienh zoux doqc hoic ninh mbuo nyei jauv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo ndaam mengh ziangh jienv nyei, mv baac meih mbuo daic mi'aqv. Ziouv Yesu ziouc kuinx ninh mbuo, donv ninh mbuo, heuc ninh mbuo oix zuqc nyie daaih maah! Ih zanc tov mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv, juangc jienv zaah mangc gaax. Maaih mengh ziangh jienv nyei, mv baac meih daic mi'aqv. Naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Mv fai naaiv nyungc jiu-baang zoux nyei sic hnangv haaix nor? Mbuo hnamv daaih ndaam-mengh maaih maengc ziangh jienv nyei mv baac daic mi'aqv nyei jiu-baang nor, mbuo hnamv daaih ninh mbuo zoux nyei jauv se hnangv naaiv. Ninh mbuo nyei jiu-baang hiaangx nyei, maaih mienh camv nyei, mv baac hnamv daaih Tin-Hungh nyei gong ninh mbuo namx hnyouv, ninh mbuo bungx lorz Tin-Hungh nyei gong maiv zoux benx aqv. Nziex ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei mv bei, mv baac ninh mbuo maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ninh mbuo nyei jiu-baang maiv maaih hnyouv fungx haengh douh mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Ninh mbuo yaac maiv zeiz za'gengh souv jienv weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Taux leiz-baaix hnoi nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem wuov leiz-baaix dorngh. Mv baac jiex liuz leiz-baaix hnoi ninh mbuo yaac caux jienv lungh ndiev mienh fai caux jienv naaic, mv fai caux jienv Saaditc Zingh nyei mienh zoux daaih m'daaih fih hnangv nyei, zieqv maiv duqv gorngv haaix dauh benx Yesu nyei mienh, haaix dauh maiv zeiz. Yie hnamv daaih naaic norm jiu-baang mienh nyei maengc nor, buatc mienh hopv diuv ninh mbuo yaac caux jienv hopv duqv nyei. Mienh nyanc sipv mienv nyei orv ninh mbuo yaac caux jienv nyanc duqv nyei. Mienh mingh ndouv zinh ninh mbuo yaac caux jienv ndouv duqv nyei. Mienh mingh naaiv mingh wuov saanx ninh mbuo yaac caux jienv mingh saanx duqv nyei. Ninh mbuo buoqc zaangc nyei hnoi ninh mbuo zoux daaih weic mengh dauh nyei jauv. Ninh mbuo nyei fin-saeng zunh doz ninh mbuo yaac zunh daaih ei oix bun mienh a'hneiv hnangv. Maiv zeiz za'gengh zunh doz weic bun mienh haih goiv hnyouv gan longx Tin-Hungh, weic bun mienh haih sienx wuonv Ziouv Yesu. Mienh zoux waaic nyei saeng-eix, zoux orqv nyei saeng-eix ninh mbuo yaac caux jienv zoux duqv nyei. Maaih deix mienh daaih mbuox ninh mbuo gorngv, Ov, meih caux jienv yie zoux naaiv nyungc saeng-eix maah! Maaic ndie-biouv naaic za'gengh hungh hec gau duqv nyaanh aqv. Ninh mbuo yaac caux jienv zoux aqv. Mienh pienx mienh nyei m'nqorngv ninh mbuo yaac caux jienv pienx duqv. Taux ninh mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv nyei hnoi, ninh mbuo mbenc jienv mingh taux ndaamv-jauv. Mv baac maaih mienh mbuox ninh mbuo gorngv, Ov, ih hnoi wuov ndiev maaih gong longx gau, bieqc duqv nyaanh camv gau mv fungc aqv. Meih caux yie mingh oc. Ninh mbuo ziouc guangc jienv maiv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, aengx guangc jienv mingh lorz nyaanh aqv. Dongh Ziouv Yesu gorngv, Mv baac meih mbuo naaic corc maaih i ziex dauh ninh mbuo nyei lui-houx corc maiv guoqv laih hlopv nyei ga'naaiv. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv dongh ninh mbuo nyei lui-houx corc nzengc nyei wuov deix, ninh mbuo nyei lui-houx corc maiv guoqv laih hlopv nyei ga'naaiv wuov deix, m'nziex jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang nyei mienh gox mbuo yaac mv hiuv. Se gorngv benx ninh mbuo nyei fin-saeng nyei wuov nyungc, mbuo hnamv daaih ninh mbuo za'gengh longc nzengc ninh mbuo nyei hnyouv mbenc Ging-Sou njaaux jiu-baang doic, kuinx jiu-baang doic. Mv baac zuov taux mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei hnoi, taux fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc, fin-saeng longc nzengc ninh nyei hnyouv zoux. Ninh longc nzengc hnyouv mbenc Ging-Sou. Ih zanc ninh taux zunh doz nyei ziangh hoc, ninh longc hnyouv porv mengh mbuox jiu-baang doic. Mv baac m'nziex jiu-baang doic zungv bueix njormh hnangv. Se gorngv mv bueix njormh nor, m'nziex ninh mbuo yiem wuov ndau gorngv waac lo haaix maiv muangx fin-saeng zunh doz. Mbuo hnamv daaih naaiv hnangv haaix nor njaaux taux mbuo nyei jiu-baang, yaac njaaux taux mbuo ganh nyei nza'hmien. Zeiz nyei lorqc, mbuo yaac haih zaah mangc, mbuo haih dorh daaih beiv mangc gaax mbuo nyei jiu-baang. Mbuo nyei jiu-baang zoux nyei sic, mbuo nyei jiu-baang za'gengh jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei fai? Mbuo nyei jiu-baang corc jorm hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mbuo nyei jiu-baang jorm hnyouv juangc jienv daux gaux nyei fai? Mbuo nyei jiu-baang doic jorm hnyouv nyei zuov jienv muangx fin-saeng zunh doz nyei fai? Mbuo nyei jiu-baang doic jorm hnyouv nyei zuov jienv mangc mv duqv taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei hnoi, oix mingh gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh aqv fai? Mbuo nyei jiu-baang corc jorm hnyouv zoux Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gong, zunh kuv fienx nyei jauv yiem mbuo nyei laangz zaangc, yaac jorm hnyouv dorh Ziouv Yesu nyei kuv fienx mingh zunh bun yiem ganh norm laangz nyei mienh fai yiem ganh norm guoqv nyei mienh nyei fai? Mbuo nyei ziepc gouv nyei yietc gouv bun nzuonx Tin-Hungh, mbuo corc siev duqv bun Tin-Hungh nyei fai? Mv fai mbuo nyei ziepc gouv nyei yietc gouv mbuo corc a'hneiv bun Tin-Hungh nyei fai? Mv fai mbuo nyei ziepc gouv bun nzuonx yietc gouv Tin-Hungh naaic, mbuo ziang naaic pienx jienv Tin-Hungh mingh hnangv fai? Se gorngv dongh mbuo gorngv jiex daaih naaiv deix jauv, mbuo nyei jiu-baang corc a'hneiv nyei bun ziepc gouv nyei yietc gouv nzuonx Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang corc a'hneiv nyei mbenc Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei gong. Maaih deix se mbuo nyei jiu-baang doic juangc jienv mbenc zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun mbuo nyei laangz zaangc mienh dongh maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu wuov deix. Maaih deix se mbuo juangc jienv mbenc gong daaih juangc jienv mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun ganh norm laangz nyei mienh fai ganh norm saengv nyei mienh. Maaih deix mbuo nyei jiu-baang yaac juangc jienv mbenc Ziouv Yesu nyei kuv fienx daaih mingh ganh norm guoqv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mbuo nyei maengc mbuo haaix zanc yaac jorm hnyouv muangx kuv fienx, muangx fin-saeng zunh doz. Mbuo yaac jorm hnyouv doqc mbuo nyei Ging-Sou. Mbuo yaac maiv zuqc ceng-hlo, maiv zuqc zoux maux. Mv baac mbuo a'hneiv nyei bun Ging-Sou nyei waac zorc mbuo ganh nyei maengc, zorc mbuo ganh nyei hnyouv. Se gorngv fin-saeng zunh duqv doz longx gau, mbuo yaac a'hneiv bun Ging-Sou nyei waac daaih zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei fin-saeng fai mbuo ganh nyei hmuangv doic kuinx mbuo, mbuo yaac a'hneiv bun ninh mbuo kuinx mbuo, a'hneiv bun ninh mbuo zorc mbuo nor, za'gengh longx haic aqv. Se gorngv mbuo haiz mienh mbenc wuic fai mbenc hoqc Ging-Sou nyei jauv yiem haaix ndau, mbuo ziouc jorm hnyouv oix mingh weic oix duqv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, za'gengh longx haic aqv. Da'faanh mbuo jorm hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv, mbuo jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv doqc Ging-Sou, maiv gunv weic kuv fienx nyei gong fai weic ndorm muonz hoqc nzung daaih dorh jiu-baang buoqc zaangc Tin-Hungh fai. Yie sienx gorngv da'faanh mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz, mbuo nyei jiu-baang mienh yietc zungv hnangv naaic jorm hnyouv nor, Ziouv Yesu zungv buatc mbuo maaih maengc nyei ziangh jienv yiem jienv ninh nyei nza'hmien nyei. Zeiz nyei lorqc, mbuo yaac hnamv daaih mbuo ndongc haaix zungv maiv haih ndongc wuov Saa^me^naa jiu-baang. Ziouv Yesu maiv maaih dorngx daanh ninh mbuo, yaac maiv haih ndongc Fi^laa^nden^fie jiu-baang. Ziouv Yesu maiv maaih dorngx daanh ninh mbuo. Weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo daaih maiv haih mingh maiv taux dunh yunh nyei dorngx. Mv baac da'faanh mbuo haih nyei, mbuo longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh, mbuo longc nzengc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo laanh haih hnamv laanh yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo haih laanh korv-lienh laanh yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo haaix zanc yaac maaih hnyouv oix buatc mbuo nyei jiu-baang doic hlo, oix buatc mbuo nyei jiu-baang doic nitv Tin-Hungh nor, naaiv za'gengh longx haic aqv. Naaiv se dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv oix maaih jaav nyei haaix nyungc jauv haih daaih bieqc mbuo nyei jiu-baang, mbuo zungv lomh nzoih goux longx dangv jienv maiv bun jaav nyei jauv bieqc daaih nduov mbuo nyei jiu-baang doic. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang doic haaix dauh hnyouv namx, mbuo nyei jiu-baang doic haaix dauh oix tuix bouc, mbuo ziouc dorh mbuo longx nyei waac, dorh suonc hnyouv nyei waac mingh kuinx ninh, tengx ninh aengx haih jorm hnyouv daaih yiem Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang doic haaix dauh ndortv zuqc zuiz gu'nyuoz, mbuo jiu-baang doic ziouc yietc zungv korv-lienh ninh, aengx dorh Ziouv Yesu hnamv mbuo nyei hnyouv yaac longc suonc hnyouv nyei mingh kuinx ninh, aengx dorh ninh nzuonx daaih. Mv baac se gorngv mbuo nyei jiu-baang benx lingh wuonh daic mingh nyei jiu-baang nor, mbuo nyei jiu-baang zungv oix buangh naaiv deix ziex nyungc nyauv nyei jauv aqv. Se mbuo nyei jiu-baang hnyouv namx yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang maiv jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei haaix nyungc gong. Mbuo nyei jiu-baang maiv maaih hnyouv mbenc taux kuv fienx nyei gong. Mbuo nyei jiu-baang maiv maaih hnyouv mbenc yaac maiv maaih hnyouv fungx haengh douh mingh zunh kuv fienx. Jiu-baang doic yaac laanh maiv hnamv laanh. Jiu-baang doic yaac laanh maiv korv-lienh laanh. Jiu-baang doic yaac maiv maaih hnyouv laanh tengx laanh aqv. Mv baac taux mingh zoux leiz-baaix nyei hnoi, taux buoqc zaangc baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, taux mbuo muangx fin-saeng zunh doz, muangx fin-saeng njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo maiv longc hnyouv muangx, maiv baeng mbuo nyei m'normh muangx, mv baac lorz ganh nyungc jauv daaih hnangv naaiv gorngv jienv mingh aqv. Maaih deix zoux saeng-eix nyei mienh ziouc yiem leiz-baaix dorngh buoqc zaangc jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc ziouc gorngv ninh mbuo nyei saeng-eix jauv aqv. Maaih deix se mingh zoux gong lorz nyaanh, mborqv nyaanh, bietv nyaanh nyei mienh. Taux buoqc zaangc nyei ziangh hoc, horpc zuqc muangx fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc aqv, mv baac ninh mbuo dorh ninh mbuo lorz nyaanh nyei jauv daaih gorngv. Mbatc mbiauz nyei mienh ninh mbuo yaac dongh naaic norm ziangh hoc dorh mbatc mbiauz nyei jauv daaih gorngv. Buonv orv nyei mienh ninh mbuo yaac dorh naaic norm ziangh hoc daaih gorngv taux buonv orv nyei jauv. Buov in-mbiaatc nyei mienh ninh mbuo dorh in-mbiaatc nyei jauv daaih gorngv. Buov yangh in nyei mienh ninh mbuo dorh yangh in nyei jauv daaih gorngv. Nyanc ndie-biouv nyei mienh, maaic ndie-biouv nyei mienh ninh mbuo dorh ndie-biouv daaih gorngv. Longc waaic nyei ndie baqv mbuo ganh nyei sin wuov deix ninh mbuo yaac dorh naaic deix ndie daaih gorngv. Nziaauc sieqv nziaauc dorn, hienx auv hienx nqox nyei mienh ninh mbuo yaac dorh naaic deix laih hlopv nyei jauv daaih gorngv. Maaih deix maaiz duqv siang-cie daaih a'hneiv gau, mingh taux leiz-baaix dorngh taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, taux muangx fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc mv baac maiv muangx aqv, kungx gorngv taux ninh nyei cie hnangv. Maaih deix nziex zuangx maeqc maaic nyei mienh, zoux jienv leiz-baaix buoqc zaangc jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc yaac maiv muangx fin-saeng zunh doz aqv, mv baac gorngv taux zoux ga'maeqc nyei saeng-eix hnangv. Maaih deix nziex mingh wetv jiem lorz jiem nyei mienh, buoqc zaangc jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnyouv yaac maiv yiem buoqc zaangc nyei dorngx, yaac maiv maaih hnyouv oix muangx fin-saeng zunh nyei doz aqv, mv baac kungx hnamv jienv wetv jiem lorz nyaanh nyei jauv hnangv. Meih mbuo maaih deix se benx maaih cong-mengh nyei mienh, guai nyei mienh. Meih mbuo yiem jienv leiz-baaix dorngh taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, taux muangx fin-saeng zunh doz nyei ziangh hoc aqv, mv baac meih mbuo maiv muangx fin-saeng zunh doz. Meih mbuo kungx muoqv meih mbuo nyei smartphone, kungx muoqv meih mbuo nyei มือถือ, kungx muoqv meih mbuo nyei điện thoại yangh naaic bieqc mingh mangc Facebook lo haaix ziex nyungc jauv hnangv, lorz baamh gen nyei jauv hnangv. Dongh mbuo juangc jienv gorngv daaih naaiv deix ziex nyungc aqv, nuqv taux bun mbuo buatc gorngv mbuo nyei jiu-baang njiec laengz mengh ziangh jienv nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh daic se dongh naaiv aqv. Bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz, fim zouv oix zuqc ei nzengc Ging-Sou. Naaiv nyei jienv zouv, maaih hnoi maiv zuqc kouv, zoux nyei maiv gamh zungv zuqc ndaangc dorngx. Ziouv oix tutv baac, nzengc zoux loz Tin-Hungh bun meih ndortv go. Zoux weic ganh nyei se zuiz nyei bou, maaih ganh goiv meih za'gengh zuqc dingc zuiz. Maaih ganh nyei hnyouv zuqc dingc zuiz. Hnyouv biauv ndutc zoux zuiz nyei ndau. Meih hnangv naaiv zoux, duqv Ziouv nyei njien-youh, zingh benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Zingh benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Benx Tin-Hungh nyei zien naamh nyouz. Mienh muoz-doic aac, mv baac mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Yesu nyei en. Ziouv Yesu hnyouv ndaauv. Ziouv Yesu hnamv mbuo. Ziouv Yesu korv-lienh mbuo. Haaix zanc Ziouv Yesu buatc ninh nyei jiu-baang zoux maiv zuqc, haaix zanc Ziouv Yesu buatc ninh nyei jiu-baang hnyouv namx, haaix zanc Ziouv Yesu buatc ninh nyei jiu-baang yangh dorngc jauv, haaix zanc Ziouv Yesu buatc ninh nyei jiu-baang haih dingx laaih, ninh ziouc bun ninh nyei bou fai bun ninh nyei zunh doz mienh dorh Ging-Sou nyei waac daaih kuinx mbuo, donv mbuo, tengx mbuo aengx haih lorz duqv buatc jauv daaux nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ziouv Yesu yaac gorngv Saaditc jiu-baang njormh mi'aqv, oix zuqc nyie daaih. Se gorngv haaix norm jiu-baang njormh nor, wuov norm jiu-baang maiv hiuv duqv nzauh haaix nyungc. Jiu-baang maiv hiuv duqv guaax hnyouv Tin-Hungh nyei gong. Jiu-baang yaac maiv hiuv duqv guaax hnyouv dongh maiv gaengh duqv sienx Ziouv nyei mienh. Jiu-baang yaac maiv guaax hnyouv gorngv mienh duqv njoux fai maiv duqv njoux, ninh mbuo maiv nzauh, ninh mbuo maiv guen zuqc ninh mbuo. Se gorngv mbuo nyei jiu-baang yaac mau, mbuo nyei jiu-baang yaac maiv maaih hnyouv guaax taux Tin-Hungh nyei gong aqv nor, nzauh heix mbuo nyei jiu-baang yaac hnangv Saaditc jiu-baang norm njormh mi'aqv. Mbuo za'gengh horpc zuqc nyie daaih, fingv daaih liuz aengx goiv hnyouv zoux horpc Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu aengx gorngv, Mv baac maaih i ziex dauh mienh nyei lui-houx corc cing-nzengc nyei, maiv guoqv laih hlopv nyei ga'naaiv. Naaiv mbuo hnamv daaih maaih haaix nyungc eix leiz? Zeiz nyei lorqc, se gorngv lui-houx cing-nzengc nyei mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, ninh mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac longc hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Ninh mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac yaac ei jienv zoux. Ninh mbuo simv jienv waaic nyei sic. Ninh mbuo simv jienv orqv nyei jauv. Ninh mbuo maiv mingh zoux waaic, maiv mingh zoux laih hlopv nyei sic. Ninh mbuo nzorng waaic, ninh mbuo nzorng laih hlopv nyei jauv, nzorng maiv benx nyei jauv. Mv baac nyungc-nyungc longx nyei jauv ninh mbuo a'hneiv zoux jienv mingh. Ninh mbuo sienx wuonv Ziouv Yesu, ninh mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo souv jienv weic Ziouv Yesu nyei zien leiz, souv jienv weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Se gorngv ninh mbuo souv jienv weic Ziouv Yesu nyei zien leiz, souv jienv weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx zuqc buangh kouv naanc, yaac zuqc mienh hoic, yaac zuqc mienh zoux doqc, mv baac ninh mbuo maiv tuix bouc, ninh mbuo maiv hnyouv namx, ninh mbuo sienx taux daauh sienx taux mueiz. Ging-Sou gorngv dongh naaiv nyungc mienh aqv, nqa'haav Ziouv Yesu oix bun lui-houx baeqc ninh mbuo zuqv. Ninh mbuo yaac puix duqv caux Ziouv Yesu juangc jauv yangh. Ziouv Yesu yaac laengz jienv waac longx haic gorngv, dongh naaic nyungc mienh ninh maiv sortv ninh mbuo nyei mbuox yiem wuov ziangh maengc daan guangc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih dongh mbuo buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc mbuo ziouc haih duqv Ziouv Yesu bun lui-houx baeqc mbuo zuqv, yaac tengx mbuo lomh nzoih haih puix duqv, duqv caux Ziouv Yesu juangc jauv yangh, yaac haih duqv mbuo nyei mbuox yiem jienv Ziouv Yesu nyei ziangh maengc daan. Naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv hlo haic nyei zingh nyeic aqv. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Sienx